Nnif d tiɣri, akken qqaren, d tiɣri n yergazen akked tlawin, Mass Ḥedduc, azul fell-ak, Wahab. Tanemmirt-nwen, ṣaḥitu. Merci. D acu ara wen-d-iniɣ? Acḥal ayagi nufa la JSK, tufa-tt, akken qqaren, taferka ugafa, mačči ḥaca tamurt n Leqbayel. Mi tura, imi la JSK teḥwaǧ wid ad tt-iɛawnen, ḥaca tamurt n Leqbayel i tufa. Akka a Ḥedduc. Voilà. Le masque-agi, parce que je, smeḥt-iyi, para taɣmest-iw. Voilà. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, sellem-d akka, axi, sellem-iyi. Sellem-iyi. Ad s-iniɣ i Farid, tanemmirt-ik. Mass Crif, akk wid akk i d-iheggan akk, akken qqaren, la rencontre-agi. Ad wen-d-fkeɣ l'exemple kan, nexdem leḥsab, acu-t wass-nni? Ma chaque yiwen yettak-d 1 euro pendant un mois, 1 euro, 1 euro, nexdem kan leḥsab i Tizi Wezzu, Bgayet diɣen, chaque, presque 4 millions d'euros chaque année. D acu d 1 euro i yiwen? Teggra-d la technique amek, walaɣ belli xedmen-d une association, anda d-xedmen le compte, il faut l'alimenter, aytmaten. Il faut l'alimenter. Yella la culture-agi-nni uɛiwen tella di tmurt-nneɣ, nekker-d di tuddar, il y a des structures, ama d imɣaren n taddart, ama d les associations, imawlan-nneɣ asmuɣran ara d nnif kan, ifen-aɣ. Ulac acu tebna ddula i tmurt taqbaylit, nekkni i yebnan ixxamen, smeḥt-iyi, tizuliɣin, tiregwa, ma d lqerḥ, ma d lferḥ, aqbayli yufa kan iman-is, smeḥt-iyi ɣef wawal-agi, yeɛni. Alors, ass-agi, la JSK teḥwaǧ-aɣ, nenna-d, ilaq le compte-agi, l'association, a Mass Crif, lemɛawna la JSK, il faut l'alimenter, c'est pas normal. Il y a une semaine-agi i d-nulfa ḥaca 20 000 euros. Almi d ass-agi i teslam. C'est pas akken qqaren trop tard pour bien faire, a gma. Tanemmirt-ik, c'est vrai. Alors, ad d-iniɣ akk wid, les youtubeurs-agi, les pages, am la page-agi n Ccix Farid, Ccix Farid, as-rreɣ tajmilt, ixeddem yiwen leqdic d ameqqran. Lwennas, tout le monde d'ailleurs, arrac-agi akk i d-iruḥen ar dagi. Alors, il faut alimenter le compte-agi la JSK. Nekkni diɣen ad wen-d-fkeɣ un truc tura. Nekkni dans 24 heures, i taddart-iw deg At Beɛḍa, Iɛeẓẓugen, on va créer un compte, ad nexdem un compte akka a Crif. Anda ad nefk idrimen, am akken i nexdem a Wahab i le Covid-nni. I le Covid-nni, nekkni taddart-nneɣ kan, presque 30 000 euros d-nejmeɛ i ccher. Akka, a tuddar n Leqbayel, a wid akk i ɣ-d-iswalin, a les comités de quartier neɣ des associations dagini, c'est pas difficile. Nenna-d ma 1 euro i ccher i yiwen, a sebɛa ssaɛa, ur nezmir ad d-nefk 1 euro i ccher, ha? Ciṭṭaḥ n ṣṣwab, maḍi, maḍi. Alors, voilà. Alors, nenna-d ma 1 euro ad d-nefk dagi, ad hedreɣ i les comités de village, ma llan dagini, les associations. Il faut structurer dès maintenant bac akken ad nɛawen la JSK. On n'est pas contre X neɣ Y. Mačči d Mellal ad tɛawen. Mellal azekka ad iruḥ ar Lalman, yesɛa lecɣal-is, yesɛa. Mi ad d-iniɣ tanemmirt-is netta ad d-iruḥen deg yiwet teswiɛt anda la JSK tلعب ɣef la relégation. Qqaren-ak win yebɣan lexfaf yefken nnas. Alors, nekkni nebɣa lexfaf, la JSK-agi, nenna-d à partir n wass-agi, il faut se mobiliser. 1 euro i yiwen, nezmer ad d-nettawi 4 millions par an. Ur neḥwaǧ ara, imagine-toi, qqaren-ak l'ouverture de capital, malgré